Peb noj tsi na? Noj tsi hais? Rab pwb na. Li mas noj tseem noj mas. Tus phais tsam dab los tom. Tua mas. Ces pw tsis zoo li. Qhia muag mas. Qhia muag tsam dab thiab tsis los. Qhia muag. Wb pauv os. Pauv, pauv, kuv pauv kuv ob phau na. Sib pauv na. Kuv ob phau na. Ces kav tsij kam. Nws koj yog dab tsi? Nej laiv no na. Nej qab mas cas. Nej muab pub me ab no los? Yog txiv dab tsi? Txiv paub. Ces nyias kawm nyias li os. Ntxhais los? Keej tiag tiag. Es laiv lub. Es laiv me ntxhais cov tsheb mus, lem tsheb, lem tsheb, lem tsheb. Thov me ntxhais nej mus ncig tab laj, me ntxhais nej pais khov peej. Bye bye. Lawv tias koj yog leej twg tus tub no? Koj yog leej twg tus tub? Yog koj xwb los? Es koj puas zoo nraug? Zoo nraug los? Zoo nraug tshaj yom ho. Caij lub tsheb pem toj ho. Ua phim lub tsheb tiag tiag. Zoo nraug tshaj plaws. Koj yog koj tus tub los? Koj yog leej twg tus me tub? Yog koj tus tub xwb. Noj mov ntxuag tsi os? Ntxuag tsi? Ntxuag tsi? Ntxuag tsi no, ntxuag tsi? Koj lub npe hu cas? Pab koj. Yog koj txhob paub mas. Ua kiag no mas.